Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Zedi le 18 Zanvye. Nou demar sa bilten avek bann gran tit. Minis pour Ledikasyon ek Devlopman Resours Imen in dir avek bann direkter e direktris bann lekol ki si nou le progrese konman en nasyon, en pli bon sistenm ledikasyon i en nesesite. Sesel i vin premye pei pour organiz latelye travay pour proze lenplimantasyon zonn komers lib nimerik pour bann pei manm COMESA. E Moris in ganny tape an plen par siklonn Berguitta yer swar avek divan 160 a 200 kilomet a ler e osi bann gro laroul ki'n fer ki rezyon bor lakot osi byen ki semen in kouver anba delo. Bann detay aprezan. En sistenm ledikasyon ki pli meyer i en priyorite si nou anvi progrese konman en nasyon. Sa ti enn bann mesaz ki Minis pour Ledikasyon ek Devlopman Resours Imen, Joel Morgan, ti fer pase pandan son premye diskour pour sa lannen. I ti fer sa pandan en rankont avek bann diferan responsab bann lekol e lezot lenstitisyon edikasyonnel kot lasal SITE Mont Fleuri. Parey tou nouvo lannen skoler, i annan serten sanzman an sa ki konsern direkter bann lekol ouswa dan sistenm ledikasyon li menm. Pour sa lannen, i annan bann nouvo direkter lekol ki'n ganny apwente. Msye Marc Arissol i nouvo direkter lekol segonder Mont Fleuri. Premye lekspektasyon, se ki mon annan mon team management, mon bann teachers, tousala deryer mwan, akoz en lekol pa ganny run par zis en head teacher. Tou dimoun i bezwen travay dir, travay ansanm pour nou kapab fer lekol al pli devan. Dezyenmman, nou bann zelev, i bezwen zot osi annan respe towards nou management, nou bann teachers, pour nou kapab bouz devan. Nou la pour zot, zot osi zot bezwen donn nou sa respe. Lanons lapwentman Msye Arissol konman direkter lekol ek son bann lezot koleg ti fer dan en rankont organize par Minister Ledikasyon ek Devlopman Resours Imen avek tou bann responsab lekol ek lezot lenstitisyon edikasyonnel. Pandan diskour Minis ki responsab pour ledikasyon, Msye Joel Morgan, i ti dir ki pou annan plizyer sanzman dan sistenm ledikasyon. And the portfolio of the departments in my ministry has changed to the Department of Early Childhood, Primary and Secondary Education, and the Department of Tertiary Education and Human Resource Development. This is more in line with our functional roles and our core mandate. The ministry is in the process of finalizing its new organizational structure, which will be fully operational early this year. The operationalization of the new structure will give rise to major shifts in the governance of the divisions, the sections and the units in order to be more effective and to be more streamlined in the services that they offer. Apard ki Msye Arissol, Madanm Cécile Marcel i direktris nouvo lekol segonder Perseverance Sid. Mon lekspektasyon se ki zanfan nou servi sa lekol byen, bann paran osi, mon pou met en kantite lanfaz lo bann paran, bann paran osi, zot ti anvi zot nouvo lekol, alor nou'n ganny en nouvo lekol, mon osi pe ekspekte zot korperasyon lo kote zot letid zot zanfan e lafason ki nou lekol i ganny servi. Lannen pase, plizyer lensidan in arive dan bann lekol. Lekol English River pa'n en leksepsyon. E nouvo direkter sa lekol i Msye Steve Waro, ki ti direkter lekol primer Mont Fleuri. I definitivman en challenge, me selman ou konnen, leadership pour run en lekol primer ou segonder, se parey, menm ki kiltir diferan. Me mon panse avek lekip ki par deryer mwan, e mon ekspekte pour dir aprann, mon aprann avek sa nouvo lekip. E nou ava gete, nou ava audit, nou ava evalye, nou ava gete sitiasyon, e from there on, nou kapab bouz devan. E met an tet osi, nou bezwen met bann keksoz lepase deryer nou. La nou bezwen move forward e vwar lekol Rivière Anglaise konman en lekol ki annan bann keksoz pozitiv pour li share dan lapres olye bann keksoz negativ. E touzour an sa ki konsern lekol, en trantenn dimoun ki vann manze dan bann tuck shop lekol in ganny rekonnet pour zefor ki zot in mete pandan lannen 2017 pour vann bann manze ki annan plis valer nitritiv e ki bon pour lasante zanfan. Sa bann dimoun ti ganny rekonpanse par seksyon lasante lafanmir ek nitrisyon kot Minister Lasante. Tou lekol pe swiv en polisi nitrisyon ki seksyon lasante lafanmir ek nitrisyon kot Minister Lasante in etabli. Bi sa polisi se pour asire ki bann tuck shop dan lekol i vann bann manze ki bon pour lasante bann zanfan. Tuck shop lekol napa drwa vann limonnad, gato dou e gra ki kontribye pour fer zanfan gro e vin obes. Pandan en seremoni 27 operater tuck shop in ganny rekonpanse pour zot zefor ki zot in mete pandan lannen 2017 pour vann bann manze ki bon pour lasante. Zot ti ganny sertifika sakenn, lor, larzan oubyen bronz, depandan lo kalite zefor ki zot in fer. Parmi en group 44 dimoun ki vann dan tuck shop kot lekol, de pe swiv sa polisi dan son totalite, 25 pe swiv li parsyelman, e i annan 17 ki pa pe swiv sa polisi ditou. Madanm Venita Labrosse, ki vann dan tuck shop kot lekol primer Anse Etoile, in ranport pri lor, ki vedir ki son biznes i an konformite ek sa polisi. Zefor ki mon'n fer, se bann zefor ki ler nou vin sa meeting tuck shop ki'n ed nou pour nou kapab amelyor nou tuck shop, nou vann bann keksoz ki healthy, apre nou kit lapropte ki enportan, ki fer nou toultan zot met lanfaz lo la. Mwan en dimoun ki pa kontan keksoz gra, mwan menm mwan, sa menm sa ki'n ed mwan pour mon kapab konmsi amelyore sa, mon pa vann bann keksoz konmsi ki zanfan pou vin gro. E la pour larantre, ki bann travay, bann keksoz ki pou met lanfaz lo la? E vann plis fri, akoz la nou'n war ki ler dan meeting in dir nou, nou pou bezwen koup lo sa bann juice pake ki nou pa pou vann pandan sa lot term, nou pou bezwen vann sa ki la nou annan, nou bezwen vann plis bann juice lokal, pa met bokou disik ladan, apre vann zot bann fri ki antye, apre bann pti pake dile. I annan anviron 15 an depi ki Madanm Doris Apasamy pe vann dan tuck shop kot lekol primer Mont Fleuri. Madanm Apasamy osi in sorti parmi bann meyer. Avan tuck shop pa ti koumsa ditou. Nou kapab dir nou ti zero, nou pa ti konnen kwa ki nou pe vann, me ek sa bann lenstriksyon ki bann dimoun konmsi ki'n, bann lotorite konmsi ki'n deryer nou pour sey edik nou kwa ki nou pou fer, be se sa ki'n sanze dousman, dousman, ki tou nou'n ariv koumsa. Dapre en letid ki ti fer an 2015, 16% zanfan lekol i tro gro. Ladan, 9% i obes. Nitrisyonis, Madanm Judy Jean-Baptiste, i dir ki bann prodwi ki annan disik ladan, parey limonad, i defann vann kot lekol. E sa lannen, juice in ganny azoute lo sa lalis. Juice i kontenir kantite disik, so menm si dimoun pe ganny son valer nitrisyonnel vitamin C ladan, nou kapab manz en fri pour nou ganny vitamin C, pa neseserman nou bwar sa juice. Seksyon Lasante Lafanmir ek Nitrisyon in entrodwir bann lendikasyon ki pou gid sa bann operater tuck shop lo kwa ki bon e kwa ki pa bon pour vann avek bann zanfan e idantifye sa an diferan kouler. I annan ver, i annan rouz, apre i annan amber. So, dan kategori ver, i bann manze ki nou ganny drwa vann kot lekol dan unlimited amount. Savedir sa bann healthier choices. E sa bann manze i konpri parey fruits, vegetables, fromaz, sandwiches, yogurt, bann manze koumsa. E sa nou ganny drwa vann li toulezour e napa limit lo la. Dan amber group, i bann manze ki even though i annan en serten valer nitrisyonnel, i still annan en risk avek, in terms of zot nivo lagres ek disik ladan. E sa bann manze nou devret manz an moderasyon. Sanmenm sa i tonm dan sa amber kategori. E sa i bann manze par egzanp local chips parey chips bannann, chips friyapen, bann cereal bars, bann gato ki nou bake dan lakour nou menm. Sa i dan kategori rouz. Sa i kategori ki nou'n ban net from lekol. So, petet sa bann dimoun, i enportan pour note la ki sa bann manze nou pa pe dir dimoun pa manz ditou, me selman nou pe dir kot lekol, lo premises Minister Ledikasyon nou pa ganny drwa vann. E sa, letan nou dir nou pa ganny drwa osi, pa zis pour vann, i pa ganny drwa, zanfan pa ganny drwa anmenn dan lekol osi. Meaning paran pa ganny drwa met dan sak. Juice in ganny mete ladan, burger in ganny mete ladan, hot dogs in ganny mete ladan, apre tou bann ham, bann processed meat osi in ganny mete ladan. E sa i akoz zot relasyon, zot asosyasyon avek kanser, ki bann rapor enternasyonal in fer sorti resaman. E osi nou konnen pour dir i annan high sugar sweetened beverages, lalwa ki pou sorti byento. Tousala i an relasyon avek sa bann travay. Madanm Jean-Baptiste i dir ki sa bann vander tuck shop ki pa swiv polisi, aksyon pou ganny pran avek zot. E zot a kapab menm ganny arase sa privilez pour vann kot lekol. Prezidan Danny Faure pe reprezant groupman bann pti leta zil apele SIDSTOC kot some lo lenerzi renouvlab ki pe fer Abu Dhabi. Zis pour rapel ki Prezidan Faure, ki osi Prezidan SIDSTOC, pe osi reprezant Sesel kot sa some. In dir ki prezans SIDSTOC kot sa rankont 4 zour i en loportinite pour bann pti leta zil devlop plis dan sa domenn lenerzi renouvlab par kree nouvo partenarya e lapros inovativ. Prezidan Faure i Abu Dhabi depi pli boner sa semenn e pe asiste bann aktivite a lokazyon Lasemenn Soutenab pour sa lannen. Sa some i terminen ozordi. I en lokazyon pour anviron 30 000 profesyonnel zwenn ansanm pour aprann e fer lesanz lenformasyon e resours pour fer avanse lenerzi renouvlab atraver lemonn. Sesel i vin premye pei pour organiz en latelye travay pour proze lenplimantasyon zonn komers lib nimerik pour bann pei manm COMESA. Sa i en linisyativ avek bi servi teknolozi lenformasyon e kominikasyon pour promosyon e lentegrasyon komers ant bann pei manm. Sa i vedir ki olye servi papye parey leka konmela pour bann lozistik an sa ki konsern komers, sa pou aprezan ganny fer par internet. Sete dan zot 36yenm rankont Konsey Minis COMESA ki lenplimantasyon en zonn komers lib nimerik, DFTA, pour COMESA ti ganny aprouve. Lobzektif prensipal sa linisyativ se pour ed bann komersan e bann pti e mwayen antrepriz dan bann pei manm COMESA pour eksport bann prodwi antre zot, osi byen ki dan lezot pei dan en fason pli fasil. Sa avek bi ogmant leksportasyon dan COMESA. COMESA i annan en zonn komers lib depi lannen 2000. Sa i en zonn komers lib normal kot napa taks lo lenportasyon oubyen restriksyon lo lakantite lenportasyon antre bann pei manm. Me sa in toultan dan en fason normal an servan papye, dokiman e deklarasyon ladwann parmi lezot. Me la, sa DFTA i en nouvo sistenm kot zot pou servi teknolozi lenformasyon e kominikasyon pour promouvwar komers. What we hope to see happening under the Digital Free Trade Area is to have an e-platform through e-commerce where anybody who wants to sell their products, who have produced their products and want to sell them, can upload photos and information, including contacts, descriptions of their products onto this platform, which is freely accessible to all people in the region who may wish to buy. So it's like a display of your products, but online. So it's the equivalent of Amazon or Google or things like this, eBay. So this is our version of that. Bi sa premye latelye se pour travay lo en plan daksyon pour lenplimantasyon sa linisyativ DFTA. Sekreter prensipal pour Departman Teknolozi Lenformasyon e Kominikasyon, DICT, Benjamin Sopi, i dir ki pour lenplimantasyon DFTA, i annan serten lenstriman ki COMESA in deza met an plas. Alor, lo kote Sesel, DICT bezwen vwar ki mannyer zot pou servi sa bann lenstriman, oubyen si pei pou adopte zot oubyen non. Lo nou kote osi, tou mannyer nou pe gete. Si, par egzanp, si ou get parey sa ki ou apel e-certificate of origin, si sa i ganny enplimante menm at nivo rezyonal, pou pli fasil pour nou, lo kote teknik, kapab entegre avek nou bann lezot sistenm, e osi tou fasilit processing dan import, export. Sa latelye pe fer kot lotel Savoy Beau Vallon e sete Vis Prezidan Vincent Meriton ki osi annan portfolyo pour teknolozi lenformasyon e kominikasyon ki ti ofisyelman ouver sa latelye. In today's rapidly changing world and economies, our region cannot afford to be left behind. We must therefore commend COMESA for seizing the benefits of ICT, for linking it with trade, and for making countries of our region part of today's digital economy. Seychelles is committed to leveraging ICT for enhancing the delivery of public services through our e-government program. This is an important component supporting trade. An tou, 40 partisipan sorti dan 17 dan sa 19 pei manm COMESA pe pran par dan sa premye latelye prosesis lenplimantasyon DFTA pour sa lorganizasyon. I pou pli fasil alavenir pour gouvernman konsilte lorganizasyon sosyete sivil ler i annan bann gran desizyon pou pran. Sa i swiv en lakor ki gouvernman in sinyen avek lorganizasyon sosyete sivil CEPS. Sa lakor ant le de parti in sinyen par Vis Prezidan Vincent Meriton ek Chairman par enterim CEPS, Jude Fred, apremidi. CEPS i regroup plis ki 40 lorganizasyon sosyete sivil, ki vedir bann lorganizasyon non gouvernmantal. Sa edmemwar ant CEPS ek gouvernman I vedir kolaborasyon regilye ant sa de parti. Dan son remark, Vis Prezidan Vincent Meriton in fer sorti lenportans pour siport bann lorganizasyon sosyete sivil. A better and greater Seychelles demands that we work together. We share our ideals and vision, and that everyone is able to contribute. It demands understanding, respect, and accountability. I am pleased to note that the MOU, its content, will allow us to do just that. Since it was launched in 2014, CEPS has grown from strength to strength. We acknowledge the active and dynamic role it has played, not only in civil society, but in the process of national development. A strong civil society means a stronger Seychelles. Chairman par enterim CEPS, Jude Fred, i dir ki gouvernman ti pe deza konsilte sa lorganizasyon e menm siport zot finansyelman. Me sa edmemwar i en garanti ki langazman gouvernman avek CEPS i kontinyel. Bann desizyon ki'n ganny pran kot CEPS li menm li, atraver son bann manm, e osi bann diferan endividi ki form parti lorganizasyon, in pous devan avek gouvernman, e sa in ganny pran an konsiderasyon. Me i annan bokou keksoz pour fer ankor, e i annan bokou keksoz ki nou bann sitwayen pe koz lo la ozordi, ki konsern nou bann sitwayen, ki nou CEPS nou dan en pozisyon avek nou MOU prezan la, pour pli kapab fer lavwa nou bann sitwayen ganny tande, akoz nou vwar ki pli ale nou bann sitwayen i vin pli, mon kapab dir, i swaf plis lenformasyon, i pe konn plis zot drwa, e nou, nou pe vwar ki nou rol in fer sa arive dan lepase, e nou pou kontinyen apiy lo la ki nou konman en lorganizasyon, nou vin sa lavwa li menm li pour sitwayen. Msye Fred in osi dir ki ekspekte annan eleksyon nouvo chairman CEPS an Mars. Nou al dan larezyon aprezan. Moris in ganny tape an plen par siklonn Berguitta ver 9 er diswar yer, ler lokal, avek divan 160 a 200 kilomet a ler e osi bann gro laroul. Bann rezyon obor lakot osi byen ki semen in kouver anba delo. Parmi bann rezyon ki'n ganny afekte plis par delo ki'n monte, se Vale Pitot e Vallée des Prêtres. Ver 6 er diswar ozordi, nou zournalis Georges Hoareau ti koz avek en Seselwa, Msye Jude Talma, ki reste Moris, pour konn en pe sitiasyon laba. Dan milye lannwit, ver minwi ziska 4 er bomaten, it was really bad. I annan bokou landrwa ki'n ganny afekte. I annan bokou semen ki'n ganny andomaze. I annan bann pye dibwa ki'n tonbe, lakaz ki'n andomaze, menm i annan landrwa, a serten lenstan, ti annan plis 5000 lakaz ki napa elektrisite. Me mon krwar sa in rezoud. Plis dan sid avek dan wes ki'n ganny plis andomaze. Ki vedir bann magazen, bann servis in fermen ozordi Moris? Bann servis in fermen depi yer bomaten, akoz depi yer bomaten, dan 4 er bomaten yer, in ganny deklare konman klas 3. Klas 3, ou pa annan drwa lo semen. Zis bann servis emergency ki lo semen, e de zour napa travay. E ler i klas 3, si ou lo semen, lasirans pa kouver. Eski i annan okenn dimoun ki'n ganny blesir oubyen ka lanmor par sa siklonn? Mon pe regard lo televizyon, blesir i annan, me selman mon pa'n vwar okenn ka lanmor ziska prezan. E erezman sa siklonn letan in ariv lo Moris, in afebli en pe. Moris aktyelman, kwa ki pe ganny dir, par egzanp, lotorite, ki pe konsey dimoun fer? Kan ki bann servis petet pou repran? Aktyelman, Moris i annan bokou bann sant ki'n ouver la pour bann dimoun ki zot pa garanti ki zot lakaz pou kapab soutenir sa problenm siklonn ki zot antre dan sant. Dapre konpran, i annan apepre 3000 dimoun ki dan bann diferan sant. E la apremidi la, 4 er apremidi, sa siklonn in ganny downgraded, i sorti nivo 3 pour vin nivo 2. Me selman kanmenm sa mon war divan ankor ekstrememan for devan. E savedir, la, i nivo 2 la, savedir demen travay pou repran. Me bann semen. Bann lotorite isi, zot pe clear bann keksoz ase vit. Me selman i annan bann semen, i annan plizyer semen, mon pa kapab dir apepre, mon krwar i annan plis ki en douzenn semen ki ziska prezan i annan flooding ki bloke. E ou'n Moris pour 6 an edmi, ou dir mwan, si ou pou rakont nou en pti pe ou leksperyans pandan sa bann letan ki ou'n Moris fas a sa enn siklonn? Annefe, depi ler mon Moris, mon ti anvi eksperyans en siklonn, mon pa'n zanmen eksperyans enn. E an 2013, ti annan enn ti pas La Réunion, me nou ti ganny dir son lefe, son lafe siklonn, which was very strong wind. Sa enn ki'n pas direk lo Moris, mon krwar son lefe in pli for ki sa lafe siklonn ki pas an 2013. E en keksoz ki mon'n eksperyanse, se ki avan sa siklonn la i ariv Moris, i ganny for, lapli pe tonbe. Me selman letan siklonn i lo Moris, me pandan sa letan la, it was calm, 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 calm. Me apre, letan i fini pase, pe kit Moris la, la ou reganny sa divan for ankor la, sa divan for avek lapli. In fact, la, lazournen ozordi la, divan i super strong avek lapli. E selman in fini kit Moris, i pe al ver La Réunion la. E prezan nou al lo nouvel sports, kot komite lorganizasyon dan kouronnman meyer atlet in dir ki gras a sipor zot bann sponsor ki zot in kapab organiz sa levennman kouronnman meyer atlet pour lannen 2017. Seremoni rekonpans bann meyer atlet pou fer Berjaya Beau Vallon Bay demen e pou komans 6h30 diswar. Bi sa rankont kot tou bann atlet ki'n fini meyer dan zot sport respektif, yer Merkredi kot lotel Berjaya Beau Vallon Bay, landrwa kot sa seremoni rekonpans bann atlet pou fer sa Vandredi le 19 Zanvye. Se te moman pou montre ki fason sa levennman enportan pou kouronnman meyer atlet pour lannen 2017 pou deroul en pti pe. Kot la i annan bann repetisyon ki mannyer bann atlet pou al resevwar zot pri pandan sa sware. I osi enportan, dapre Vis Chairman Komite Lorganizasyon Giovanna Rousseau, ki bann atlet ki pou ganny kouronnen sa swar i ariv aler pour ki seremoni i komans byen, i termin byen. Nou'n demann tou atlet pour zot arive 5 er. Akoz sa, akoz dan sport, i annan son protokol. Ler ou pe al fer en konpetisyon, si konpetisyon i komans 6 er, ou pa kapab ariv 6 er, ou bezwen ariv pli boner, kot ou annan ou warm up, kot ou annan ou team talk ki ganny fer. Alor, ou bezwen ariv boner, e nou pe demann zot pour ariv 5 er. Berjaya in donn nou en landrwa kot restoran Sinwa, nou pou met zot laba, donn zot en drink, zot ava asize. Si i annan any dernyen briefing pour nou fer, la nou a kapab fer sa avek zot. I fer dezyenm fwa konsekitiv ki seremoni kouronnman meyer atlet i fer kot lotel Berjaya Beau Vallon Bay. Dan fon mon leker, mon ti a kontan dir en gro manman mersi tou nou sponsor. Akoz san zot, nou pa ti pou kapab organize sa levennman. E pour sa dernyen 33 an, mon kapab dir sponsor, parey konman ou'n dir, zot ki fer marse sa levennman. E mon ti a kontan dir en gro mersi lotel Berjaya, akoz parey ou vwar la, dernyen fwa nou ti annan, lo dernyen moman, nou ti annan en kantite problenm latant. Zot in ale, zot in al fer vini en latant, zis pour sey fer sport plezir menm, kot la, kanmenm lapli i tonbe, i pa pou vin en problenm. E zot ed nou vreman en kantite. E sanmenm sa ki menm pour tiket ki nou pe vann, nou kapab vann li sitan bon marse, akoz Berjaya i siport nou en kantite. E parey zot pe swiv, i demen swar ki nou pou konnen lekel ki pou ranplas Alexis Laird ek Alain Julie konman meyer atlet pour lannen 2017. Demen bomaten ki komite seleksyon meyer atlet pou zwenn e swiv meyer pour lannen pase. Serten manm piblik in osi nonm meyer atlet pour sezon pase. Kote zonm, mon war boug dan ki zwe foutbol dan Saint Louis. Kote fanm, mon war Liza Labis. Tina Agrikol. Ler ou pe gete, i dir tousel, Liza Labis, akoz in fer ase byen, e osi mon pe get Dylan Sikobo, in donn en bon performans pour 2017. Pour madanm, mon dir Clémentine Agricole. Pour msye, pour le moman, pa tro ankor konnen nou. E a de ler ou pe gete pour zonm, ti kapab donn Jean-Marc Gadet, akoz in fer bon performans sa lannen. Pour fanm, kekfwa kapab donn, pour fanm pa tro asire ou la, selman pour zonm kapab donn Jean-Marc Gadet. Mwan, lo mon kote, ler mon pe get sport, lo kote fanm, mon war Liza Labis, e kote zonm, mon war Dylan Sikobo. Mon asire sa. Liza Labis, mon krwar i fer ase byen. Pour zonm? Pa tro asire pour zonm, selman Liza Labis. Pour madanm, Clémentina. Pour msye, pour le moman, zwer atletik la, Dylan Sikobo. Ya. Mon pe gete pour 2017, sa fiy ki lev pwa, ki ti perdi son sans. mon krwar i merit gannyen. Pour zonm, sa ki merit gannyen, i gannyen. Mon pe get pour fanm, Clémentine Agricole, dezyenm Liza. E lot le de. Selman Clémentine Agricole, akoz mon pe get son bann best during the year, Clémentine i favori. Dan fon mon leker, mon ti a kontan Bertrand Esther foutbol gannyen. Me selman mon konnen i pa pou gannyen. So mon pou al pour Clémentina Agricole pour fiy, avek Dylan Sikobo, atletik. Sa de boug i vreman favori, sa de dimoun. Liza Labiche, Mont Fleuri. Pour mwan, i sa de zenn manrmay, Dylan Sikobo, ti fer tre byen dan son konpetisyon enternasyonal. Apre sa tifi, Liza Labiche ki sot ba, akoz zot ki'n anmenn meday pli o, o nivo kontinan, ki tre byen. E vwala, se avek sa ki nou ariv alafen sa bilten nouvel pour ozordi. Nou remersi zot pour zot latansyon e bonswar.